Ono nomor 100 aya tinggal na Instagram di follow. lain orang berangkat teh teh warawuh tinggal teh mana teh bagar ayuna teh digarulis si nyirik lain aku dah Aku urang mending pede sorangan daripada di aku ku batur gitu sok orang dung nyebat asma maha suci. lihat sini Gusti nu maha kawasa bebas satu maha welas maha asih sembahan urang sadaya lahir tumekaning batin ginulur rahayu ti Dewi Sri beas beremas bodas berem ngabereman getih bodas ngabodasan tulang gesan ngaringkangkeun diri murgi nulur tawur kentring nabi mawat Nabi Sulaiman sugihna dina walagri jembarna dina walu ya engenoin enggoini nataran diri amin ya rabbal alamin ayat ini ya panganten heula punten urang Sinarasa siapkeun siapkeun siap ya siap hiji dua kelak panganten mana sampai segitu penguatan heula kita sok ya duit 50.000 20.000 na aya urang Sinarasa siapkeun urang Sinarasa PPA pas ngalungkeun kieunya hiji dua tilu angkeun kalungkur senyum lihat kamera iya siap hiji dua tilu luhur awur Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aya keneh so. Aya 40 siapa digebrokeun bae. Assalamualaikum sahabat Agus Baraya Channel. Hari ini saya meliput pernikahan adat Sunda di kampung Simarasa, Cibiuk. Nah, ini rombongan lakainya udah datang nih sahabat nih. Ini bawa apa nih? Beseran baju ya.
haturan bagia sumpi nyanyi lecur teuing ningeun teuing bajating anaking pangarai teuing cunduk waktu tinggal mangsana niti wanci nomostari niti wanci nomostari mangga pi mengenai pengajian baca apa yuk kami nampi mangkalawan bunga tinu jantan itu nasewasa baca sadayana cekal baca ibu bapak cekal mama kumpul baca apa yuk awin baca apa yuk iya anak bunga mama baca kagak mundur pelan-pelan dulu ke mama bismillahirrahmanirrahim pelan-pelan mama bunganya diusap ke bawah iya suntangan aku mama tahan ya cukup bapak baca apa ini suntangan ke bapak tahan ya, cukup mundur ibu dan bapak ke depan salam satu rami 1, 2, 3 tahan ya sebelahnya lagi bapak pindah 1, 2, 3 tahan cukup baik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam buah kasemak ngajawab salam bari araramba. Anu ngawular salam simkuring sing kengeng surga Allah Subhanahu wa taala amin. Anu teu ngawular salam simkuring sing laluna sutangna upang tarik nabang emong. Junjungan urang anu mulia habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para keluargina, para sahabat, para tabi-tabina, tug dugi ka urang sadaya anu malah mandar kengeng sapa atur mantenah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah. Niti wanci nu mustari cunduk waktu ninggal mangsana nu bagja pakai asing pacampur dede antawis neng padilah patwa putri katilu bapak ade kali ibu empon Sumiati anu insyaallah kalian widi mantena dina yayasan sejak ngadahu kacep putu ikram putra kahiji nyata nanti bapak tutu gondewa SEMK kali ibu Bibit Fitriani SPD wilujeng sumbing ibu bapak Malawargi sadaya samirahu tay pamaksana nu dipamberi nedapang dedodoan ti sadayana anu hadir mugia ieu anu bade walimatul urus pamugi aya dina kasinurgahan berkah salamet kengeng rahmat tur sabat mantena langgeng lumaggeng abadi diwuh kuning ati jembarasa janten kulawargi anu sakinah mawaddah tur warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh simkuring anu kapetok jantan panata acara dina saat sejak ngahaturkeun jagung tuhur menangunun haturan wilujeng sumping tutut gunung keong remah sumanggar gerage sing raos calikna Bapak Bismillahirrahmanirrahim diteraskeun ku ngagalindeng kalamilahi sareng sari sholawatna nu bade diaoskeun ku kersana Ustadz Yudi Abdul Rahman
sumangga dihaturan waktu sinareng tepat disanggakeun ka mantenna. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Sekali lagi jangan berhenti. 1, 2, 3. Saling lihat coba. Zoom pipi kanan kiri. Oke. Sebenarnya masukin nih. Abutul Ikram sabacangan hidup melaksanakan acara akad pernikahan niatin dina mana hidup yang nikah hanya semata untuk ibadah bukan untuk hawa nafsu. Sebelum kau melakukan akad pernikahan yang akan nanti kedepannya bertanggung jawab atas segala resiko dalam rumah tangga. Sebelum melaksanakan acara pernikahan di hadapan anaknya sekalian, ada seorang ibu itu tubuh laki
Wijadatara, apakah engkau siap menjadi istriku dan menjadi ibu di kelak nanti, diberikan momongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang soleh dan solehah. Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Wa ba'du fa inna nikaha sunnatul anbiya wa syi'arul awliya wa jannatul atqiya. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha misbatin falyattaqillaha fil nisbil baqi. Adatul muka pernikahan mangrupikan hiji fitrah manusia anu ngabogaan garizah insaniah naluri dasar pikeun hirup pasangan jeung hirup babarengan. Kadang bakal benten status anu tadina gadis jeung jajaka jadi suami sareng istri anu masing-masing ngagaduhan hak jeung kewajiban, ngagaduhan tuksana saderet butuh ikram multazam. Untuk ikram multazam kelahiranna Garut 5 Agustus tahun 2003 sabaratna janten wali mimpina anu kaopatna 2 saksi parantos hadir tos dicatat anu ka 5na ijab sareng koma mas sabaraka nah 8 gram 3 nu teh apal ya mas 8 gram dina ijab dina kabulna pada iku bahasa naon Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, innahu laghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Putu Ikram Tajam, Anda putu Ikram Tajam. saya nikahkan kau Saya nikahkan engkau pada anak kandung saya pada anak kandung saya bernama yang bernama Fadilah Fatwa dengan mas kawin dengan mas kawin yang emas perhiasan emas 8 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Fadilah Fatwa binti Bapak ADMS dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajmain amin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama' bainakuma fi khair wa jama' bainahuma fi khair wa afiyah. Allahumma wafiq wa aslih baina futuh wa fadilah kama alafta baina Adam wa Hawa kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah wa kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik li hadaina al-arushayn Allahumma barik li hadaina al-arushayn warzuqhuma nasran salihan warzuqhuma rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan. Rabbana hab lana hayatan thayyibatan sa'idatan haniyatan fid dunya wa hayatan radiyatan radiyatan mutmainnatan fil akhirah. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa na'udzubika min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akan nikah, saya membayar mas kawin pada istri saya berupa perhiasan emas 8 gram tunai. Kasih. Saya terima dibayar mas kawin oleh suami saya sebagaimana tersebut dengan tunai. Saling dulu boleh. Enggak, ini aja buku nikahnya sudah mau sentening. Tumaninaha Senyum bahagia. Ayo siap 1 2 3. Coba saling lihat. Nah, oke yuk bebas boleh ya. Nah gitu sip. Oke siap 1 2 3. Lagi 1 2 3. Boleh di bawah dulu ya, 1 2 3 ya. Di bawah dulu, 3 yuk, angkat. Kita yang ini. Oparna sang ibu ramana sewan-sewana oge gerakna gabungan terakhir mainan kangerai sinaran neraka handuk. Saing lihat. Coba disun kening nah. Oh gitu ya gitu. Atau nunduk ya dekat nunduk. Oh dekat ah. Ini aja. Sun siger. Sigar. Sudah sah. 1 2 3 tahan. Oke. Belum.
Ada cicing terkelihatan. Oke. Dulu ya. Kita hitung juga dari sini ya. Lihat cicing dulu, lihat cicing dulu. Oke, 1, 2, 3 dari sini teh pelan. Oke, catat. Lalu ya. Dua-duanya. Hitungan 3 saling lihat. 1, 2, 3. Saling lihat, senyum. Oke. Tahan 1, 2. Senyum lihat kamera. 1, 2, 3. Senyum. Senyum ah. Pakai dua ya. Bebas, bebas. 1, 2, 3 Cheese bebas. kacang boy. Cheese bebas. Bapak anak yang jelas sedih. Bilang ayah hitungan dia. 1, 2, 3. Lihat ke depan. Oke, lihat sini. 1, Jaga 2, senyumnya. 3. 1, 2, 3. Agak rapat dikit, Bu. Ya, Siap. siap. Kamera. 1, 2, 1, 2. Kacang pan. Ya. Sekali lagi A, I, U, E. Oh, ya. Kamera. 1, 2. Nah, lihat sini ya. Siap. 1, 2, 3. Oke, boleh gaya bebas. Bebas. 1, 2, 3. Oke. 1, 2. Yo, bebas. Boleh gaya 1, bebas. 2, A, I, U, E. Oh, Oke. oke. Terima kasih. 1, 2. 1, 2, 3. Oke, terima kasih. Tahan 1, 2. Kasih gaya bebas. Siap. 1, 2, 3. Bapak silakan ditunggu di depan. 1, 2. Belajar pajajaran dulu ya. 1, 2, 3. Yo, Oke, bebas. boleh gaya bebasnya cheese kacang bun. Oke, ditahan dulu. Tinggal kamera sampai saat ini. 1, 2, 3. Sekali lagi gaya formal. 1, 2, 3. Sekarang gaya bebas A, I, U, E. Oke, terima kasih. Bapak kurang mundur sedikit. Iya. Lihat kamera. 1, 2. Boleh gaya bebasnya kacang pan. Ya, wes. Ya, terima kasih. 1, 2. Apa agak rapat, Pak? Yo, 1, 2. Boleh gaya bebasnya kacang pan. Ya. 3. Ya, nak kok kumain sih pokoknya mah. Lihat kamera siap. 1, 2. Kasih gaya bebasnya bilang kicimpring. 1, 2, 3 kicim. Terima kasih, silakan duduk. Laksanakan acara sungkeman tauhid bakti anu sajati ka Ibu Kali Karma dan doa. Gelis kasep hidup anak. Satacana hidup sungkem kanu jantan ibu sewa-sewa. Tinggal sholat soca tu jantan mama. Lihat bola matanya. Induk tubuh ayu bapak angkat darajat. Gelis kasep hidup anak. Tinggal sholat soca tu jantan mama sewa-sewa. Mangga ayeuna saling rengkuh sukan anu janten ibuna sewa-sewa. Mama, hapunten abdi. Sareng mama, sareng abdi leutik ngandung sareng salapan sasinan. Tuntungi kasiwari ayeuna. Tuhankeun abdi duaan, rek hirup sakali tembean ngojayan kahirupan rumah tangga mah. Gelis kasep jiman mama anagi,
tidak mudah nih hati mama dan papa. Lima pulang ke mama tulis kasih. Sangat jauh ayeuna hidup percaya kaya papa dan yang papa mau ayah sudah nah. Lari wakil ku mama, lagu nasi jadi lalang jagat. Anda lila lagi-lagi. Geramatkan dunia, raja awal saulia budak ngasuh di lembut nanti grafik di lelaki. Perang dari penyajian tulis kasar di depan lagi. Hidup penyanyi muncul tergulung namun sudah muncul. Lalu jangan hidup. Perang hidup waktu mama, ibu akhir sejak ini kebacaan di luar karang hayuan. Dinajar kau ujungnya, mama hidup tulis kasar di depan lagi. Terikuti kerja bersigaran kesampuan. Berarti Tuhan selamina Ibu Rahman Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Suntangan kemamatan, suntangan tahan kumamatan sutiring kurang lainnya tahan. Yuk mamanya dirangkul sebelah kanan terlebih dulu, dirangkul mamanya duduk saja. Minta doa dari saja. Sebelahnya lagi, sebelahnya lagi. Iya. Siap, cukup. Umur kali dua tidak pun lain-lain. Pria tatang bijaksana, istri titi berbudi. Sarikri kudu ngerti, saring aku cepat. Kalau bawel banyak cewek, perbuatannya mana lima. Kata kama kasa sama, tujuh laku nahayu siang. Jangan aku lalu. Cek foto, mama, ip, main padilah panu, padilah. Kira-kira kayu ya. Main padilah panu, pas mama tengah gaduh-gaduh padi. Terus dia terkabut jawab gitu. Menghatikan penggarikan panggilan dengan jalan anu diberikan hidup Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah itu kasih lagi tapi jadi minggu hidup mama hidup tulis kasih. Insya Allah bila Allah rumah tangga hidup air di berkahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Suntangan ke mama mertuanya tahan. Dirangkul mama mertuanya. Sebelahnya lagi. Iya cukup. Karena ayah Ngapik-ngapik diletik kehidup tuangan. Ikawin dugikan keayahkan. Masih keren tinggalkan kebahagiaan jadi hidup. Tinggal sorot socan dan terlama tulis kasar di depan lagi. Hidup terlahayu bapak antara raja. Saksina kecelakaan kesang menjadi bapak. Siang terang bumi, terang hujan, terang panas. Pinarian Maisa. Serta pada kaki hidup doaan. Biasa lah kalau dunia dunia kadang aina hidup pada rumah tangga. Tidak bisa dibayangkan dengan apa penelapangan sewa masyarakat. Gelis kasep junjungan hidup doa jiwa di Indonesia. Kewajiban ketuaan sisa dan saingan sama bersabihannya. Kemudian teman istri teman bapak ngajur melakukan hidup doaan. Rememku melakukan hanya mesi hati nalarabi. Biru kubu rumah tangga mustadi meeting kawaji. Gelis kasep hidup anaki. Hidup doang sekali bujang kesagaran namun tidak hidup bujang mencatat lama. Apa ridho gelis kasep hidup anaki. Kemudian hidup doang tiasa awak pulau wadah sakinah mawadah warahmah. Gelis kasep hidup anaki. Jadi dina adi sanubari baring adua ke Gusti Rumah Suci. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli wali walidayya wa
30 namanya Surah. Minta doanya untuk angkat dan kedua mempelai kepada ayahnya masing-masing. Sebelahnya lagi. Iya, cukup. Prosesi terakhir yaitu sahabat pengantin sebelum berganti baju kedua. Ibu siap disawer? Siap disawer? Ayah kanyut. Abi ya teman. Hei, ulah kanyut-kanyutan. Jangan sedih kamar. Kabita di panganten menigelis kieu. Bungkus leles. Kasep. Ah. Tinggal di panganten pambetas